No integratsioon minu jaoks kui sotsioloogi jaoks ja meie jaoks, kes me selle integratsiooni nii-öelda poliitika mingi teoreetilise aluse ju lõime siin sotsioloogidega 90-ndate lõpus, 97. aastast ma olen tegelenud selle teemaga. See integratsioon tähendab seda, et Eestis nii-öelda kahe ühiskonna asemel oleks ikkagi üks ühiskond. Et need inimesed, kes on Eestisse tulnud ja siia jäänud, et nad võtaksid omaks selle ühiskonna väärtused, arusaamad, keele. Ja teiselt poolt need inimesed, kes siin on olnud enne ja kelle jaoks see on emakeel ja kodumaa ja edasi, võtaksid ka omaks need inimesed kui sama ühiskonna liikmed, mitte sama rahvuse liikmed, vaid siin on suur vahe. Integratsioon ei ole ümber rahvustamine. Integratsioon ei ole assimilatsioon. Või integratsioon on just nimelt see, et jõutakse ühisele pinnale, mis puudutab kultuuri, väärtusi, arusaamasid ja keelt. No tegelikult hariduskapitali suhtes on olnud juttu sellest, et sinna võiks kõigepealt vähemasti ette näha selle sama stabiliseerimisfondi intresside kasutamise. No mina isiklikult, kõigepealt ma olen uurinud seda teemat sotsioloogina koos oma kolleegidega. Ma olen osalenud nendes integratsioonimonitoringutes ja Eestimeeste mitme esimese integratsiooniprogrammi tegemises ja kõiki neid asju pidnud sinna sisse viia. Ja kogu aeg on olnud see, et sotsiaalteadlaste ja siis nii-öelda poliitikute vahel, kuigi ma olen isega poliitikas olnud, aga sellel teemal ma olen olnud väga palju just nimelt ikka sotsioloogina kohal, on olnud ka see erinevus arusaamas, sest et poliitikute jaoks või juristide jaoks integratsiooni mõiste on väga palju selline võimuga seotud mõiste. Sotsioloogi jaoks see ei ole võimuga seotud mõiste, see on väärtustega seotud mõiste. Esimene samm, mis me tegime, see oli lausa esimene projekt, mis me tegime, oli see kampaania palju toredaid inimesi. Mäletate, olid suured plakatid, et kas sa seda tead, eks ole? Jaan ja Vaanja, eks ole, noh, kas sa seda tead? Ja nii, et meie esimene samm oli teha uksed ja aknad lahti ja vaadata, mis seal on, kes seal on, vaadata üksteisele otsa, näha üksteist silmast silma ja näha, et kõik on inimesed. See oli esimene, kõik on inimesed, mina ja sina, eks ole. Sotsioloogis on ka niisugune, erinevalt suhetest on suhe, silmast silma suhe või mina, sina suhe, mitte meie ja nemad, vaid mina ja sina. Vot see oli see esimene samm. Ja praegu me näeme, kuidas moodi minu silmaga vaadates on tegelikult ju Eesti ühiskonna olukord absoluutselt teine, kui see oli 97. aastal, kui ma alustasin. Meil on suurepärane juujuja, eks ole, Sillamäest, see sama väike Eneli. Kõik armastavad Enelit. Tähendab, see ei ole enam probleem. Noh, selge on see, et Anna Mikhailova on Eesti laulja. Noh, see keegi ei küsi ju seda. Aljona Suršikova on Eesti filmitegi ja keegi ei küsi seda. Seda olukorda muide ei olnud 30 aastat tagasi. Aga nüüd on see loomulik ja integratsioonis on kõige olulisem just see protsessis see, kui mingid asjad muutuvad loomulikuks, kui mingid asjad muutuvad inimesteks endast mõistetavaks.